Boğaz ağrısı ve öksürüğe karşı ıhlamur. Ihlamur soğuk kış gecelerinde tercih edilen bitki çayları arasındadır. Ihlamur ağacının yaprakları güçlü antioksidanlardan flavonoid içermektedir. Bu nedenle soğuk algınlığı, nezle ve gribal enfeksiyonların tedavisinde etkilidir. Ihlamur çayının buharı burun tıkanıklığını açar, sıcak çayı ise boğaz ağrısına ve öksürüğe iyi gelir. Limonla tüketildiğinde bağışıklık sistemini güçlendirir. Stresi azaltıcı etkisi bulunan ıhlamur çayı sinirleri yatıştırır ve uykuya geçişi kolaylaştırır. Ihlamur çayı idrar söktürücü olarak da kullanılmaktadır. Bir tatlı kaşığı miktarındaki kurutulmuş ıhlamur çiçeği ve yaprak karışımının üzerine bir bardak kaynar su dökülmeli ve 10 dakika süreyle demlendikten sonra içilmelidir.